Turu ju ju, Chakma Bhasha JavaScript Programming course-ot ecche amar olode 53tomo tutorial. Gelode tutorial-unot ami sikkede olode let keyword, var keyword, constant keyword ebong scope, local scope, global scope hidokke guri use gora oi. Ecche ami ekkan binno dhoronor topic sigibong, siyen olode function, jare hoide olode arrow function. Te ami jodi ekku practical guri sigi, arrow function hi? Arrow function, arrow function ami ekku sigibong olode arrow function. Hi arrow function? Ami jidukke guri hi function bebohar guri, arrow function olode sidukke. Ami hidukke guri function bebohar guri JavaScript khetre, ami jodi variable hailongot bidire function bebohar guri, var dibo, keyword-to didai, ekkan name dibo, te hi di function, function didai, keyword-to didai, te idukke use guri, onne noi. Ami hi idukke guri use guri, ami idukke guri use guri, ami idukke guri use guri, te iyen jodi ami browser-ot sei, document dot write name variable naman didai, te first bracket, first bracket didai, ami jodi iyen ekku browser-ot sei ami hi degong, hello world degibo. Accha, bhul oye mone hoi. Name, name, document dot name, ta return hello world. O, accha, o, iyot to ibe let, ibe let lagibo de. Ibe hi, ami puri pelloi, ibe hocche let keyword-to de puribo. Let keyword-to dile ami digibong hello world. Iyen hon khetre? Iyen olode sadharon function-or khetre. Arrow function-o thik ei rokom, arrow function-o thik ei rokom, kintu olode iyen ekka sohoj. Ebong iyen hi sohoj ebong songkipto, sohoj ebong songkipto. Ei arrow function-an olode, arrow function-anottun, no, ei general function-anottun ei arrow function-an iyen olode ekka sohoj, bebohar gotte aram. Iyen uje sidok guri bebohar guri paribe tui. He, indi jodi tui let keyword-to duot, let keyword-to didai name-an dibi, equal, equal didai olode ei function namok ligan bebohar no guri, bebohar no gurina. Ei function namok ligan bebohar no gurinei, keyword-to bebohar no gurinei, sorasori first bracket, first bracket didai arrow sinno. Iyen hi sinno? Arrow sinno. Arrow sinno didai ei third bracket block-ko. Third bracket block-ko. Te tui jodi return hello world ligan duot, tobuo same output dibo, tobuo same output dibo, document dot write, document dot write name, tobuo hi same output dibo. Ami jodi iyen ekku erase guri di, tobuo hi same output dibo, arrow function-ane ei je hello world, hono partokko nei. Toile hi bujila? Toile iyen jedokke use gore, iyeno sedokke use gore, ja jana syntax liganagan olode partokko aide. Hi ligana? Syntax ligana partokko aide. Edokke use guribi, variable-o nama, variable ki, let keyword-to dibi othoba var keyword-to dibi, tar pore olode ei function keyword-to use no guri dai, ei function keyword-to use no guri dai, sorasori first bracket-tani dibi, first bracket-to didai arrow sinno, arrow sinno didai olode third bracket, te iyot ami jiyen ligibong, siyen ligibong. Jiyen ligibong ami siyen ligibong, o. Te er khetre aro ekkan age, judi value okko oi bana, judi value okko oi, hi? Judi value okko oi bana, value okko ole tor iyen use no gorleyo sulibo. Third bracket-tan use no gorleyo sulibo. Sorasori tui iyot se value-o manan hi degei di paribi. Value judi okko oi aide, value okko ole tui iyen hi sorasori degei paribi. Te tui judi ekku duot document dot write name, tui judi ligan duot, ami iyen habi didong, habi didai judi duot je hello world ligan ekoi, orthat ekko value elo, tor judi bolok bani value tai, indi plus didai, toile tottun siyen obossoi balokkani value tele, function tele, siyen tottun third bracket-tan use gora poribo. Hi? Na, ei second bracket-tan use gora poribo. Iyen ekkan gelo, tor judi iyot judi parameter, mone gor ami indi parameter hi padei dibong, mone gor parameter padei dibong olode 1, parameter 1, Na indi ami argument hi? Argument 1 lolong, se argument ami parameter ijebe dollong P1, P1, se P1 lode ami hi dollong, sibere jodi ami ekku return guri di, ami function-o pogon hocche ekke hiduk guri argument dinei, argument pari dinei undi parameter ijebe dore, mui siyen no degolong, mui siyen gelle tutorial-ot degeyong. Ami jodi ikkunu sei browser-ot ami hi degibong? Ami browser-ot degibonge 1, ei je 1. Ene 1, indittun ami argument padeyei, indi ami parameter ijebe dojjei. Parameter sei ukkur khetre, ukkur khetre, ukkur khetre tui, ukkur khetre tui jodi parameter use gorot, tor ei first bracket-tani bebohar no gorleyo sulibo. Bebohar no gorleyo sulibo, tobu tui je se manan degibi, ei je se manan degibi, ar tui iyen use no gorleyo paribi, ukko parameter-or khetre, ukko parameter-or khetre tui siyen hi sorasori degi paribi. Sorasori degi paribi, ar return no guri ligantottun hi no dileyo paribi, tobu tui se 1 namo value-bo dibi, 1 namo value-bo. Kintu tui jodi iyot egottun bej multiple hi argument padat, egottun bej argument padat, sei khetre tui comma didi, comma didi tui hi use guri no pebe, comma didi use guri paribi, sei khetre hintu tor obossoi ei first bracket-tan diye puribo, nohole sekke error duribo, error duribo, error duribo, error duribo. Ar tui indi sele plus didi o use guri paribi, ar tui jodi sat, iyen dileyo paribi, iyen dileyo paribi, iyen dileyo paribi, tui bekkun hi return guri di paribi, return keyword use guri paribi de ade, return keyword use guri paribi, return keyword use guri paribi, kintu iyen no dile tui return keyword use no guri dai, sorasori dileyo paribi, sorasori hi dileyo paribi, je siyen digibo, je siyen hi digibo, 1, 2, 3. Ar tor jodi iyot hi break lobar, break lobar icche gore, space lobar icche gore, sei khetre tottun ei second bracket-tan di dai, return namo keyword-to di dai, P1 plus iyot hi debele ami iyen dibar sei, tar pore plus, tar pore hi P2, tar pore plus, ami siyot hi iyen dibar sei, tar pore aro hi plus, tar pore P3. Edok guri jodi tor use guribar oi, sekke return, se keyword-to emon block-to second bracket dinei bebohar gora puribo. Ei je siyen ayo, hoile bujjo, arrow function hidokke use gore, arrow function poille ekko var keyword, var keyword-to othoba let keyword-to jeba use guri paribe, ar ekkan name, name dida equal sinno, function-o khetre function-an keyword-to no ligi dai, sorasori hi first bracket block-to, te arrow function-an, arrow function-an dida second bracket, second bracket. Muloto idokke use gorede. Te parameter jodi tui ekkan guri padei duo, parameter tui jodi argument ekkan guri padei duo, ei diyen bracket use no gorleyo paribi. Iye diyen tobu tui duri paribi. Ar indiyo ekkan jodi tui jodi execute goro browser-ot sibar sat, iyen tui use no gorleyo paribi. Sorasori P1 di paribi. Indi return namok keyword-to lige no puribo. Return keyword-to hi lige no puribo. Sorasori tui siyen di access guri paribi, kintu tui jodi indi use guribar sat, sei khetre return keyword-to obossoi hi use gora puribo, return keyword-to use gora puribo. Return multiple jodi duo, multiple jodi tui duo, mone gor iyot dile, multiple dile, sei khetre iyot obossoi jotton hi first bracket use gora puribo, first bracket use gora puribo, first bracket use guri dai comma didi hi parameter ani dura puribo. Te aja gorong bujjo, no bujile comment guri janeba, mui siyot bujei dim. Arrow function ar sadharon function moddhe hono partokko nei. Sadharon function jiduk guri ham gore, arrow function siduk guri ham gore, hintu arrow function an olode ligena sohoj, ekka ucchu, hintu sadharon function ekka se dara nahi kothin. Iyen muloto partokko, hintu je ekoi ham guribo. Arrow function jedokke general function-o sidok guri ham guribo. Te tutorial-lo sej guri dilung, bekkunore dhonnobad, sadhubad.